Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 26 tarík, 12 mac, 2024. Añárár torfóttu añárár VDP re, añárár hóbororé soó de yíanollá añárár torfóttun becá-becí cúkuriya. Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkolé Rohingya koumor uore genocide goijjé de inor babote ar Bangladecor modde Rohingya refugee Kutupalong kemor modde Rohingya ettefak udda ettehad milibólla buli óre zibá niki protest udda demonstration goijjé ibár babote ar Bangladecor Doctor Toitta Prime Minister or torfóttun éngila Rohingyar motalek kissú hotábattara hoiyé de inor motalek hoiyúm. Ar éngila Thailand or Prime Minister udda ar éngila Indonesia Prime Minister dormiyanor modde ar éngila ICC r Korim Khan zimmadar ibár loi óre éngila Thailand or Prime Minister éngila tarár dormiyanor modde mocuwara hás goijjé de, íntun tará kissú éngila Rohingyar mosalaré cán goríbolla buli óre hotábattara discussion goijjé de inor motalek hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore Mog bagiye Rohingya koumor uore becá-becí genocide gorédde, ar Rohingyar koumoré becá-becí mari féler, ar Rohingya koumor éngila zaga sombotti hári loi óre, ar éngila tará ehón gór duaroré éngila becá-becí tará éngila tarár nizor gór óileyo gór kerayar modde táa foredde yíanollá buli óre becá-becí Rohingya koume, añárár Rohingya koume RRI TV News or modde ferecani zahér goijjé. Mog bagi ókkolé becá-becí éngila thiañ foicá gunári lodde yíanollá buli óre ek góror fisé 30,000, 30,000 thiañ éngila gór keraya diya foribólla buli óre becá-becí éngila Rohingya koumor uore becá-becí ottasar ódde yíanollá buli Rohingya koum hoçé zaibou éngila door tole ar éngila kissú maincóttu éngila ekultú neili ekultú duñri dár goforódde éngila uggúa thaimor uore becá-becí Rohingya koumor uore becá-becí genocide ódde yíanollá buli óre Rohingya koum becá-becí ferecani hálotor modde asé de yíanollá buli óre. Ar éngila Busidong udda Mondu éngila Mog bagiye éngila zagaré dohól gorí faijjé de yíanollá buli óre Rohingya koumottún ehón becá-becí solafira éngila háite zaite éngila thiañ foicá hama loi óre éngila becá-becí éngila muckil ói giyé de yíanollá buli óre duniyar koumor hañsé éngila añára Rohingyar bisar honó nái de né buli hoi óre Arkanor bútottu kissú maincé añárár RRI TV News or modde ferecani zahér goijjé. Ar éngila kiyólla moksód hoilé Mog bagi ókkolé NUG loi óre éngila PDF loi mili óre tará ham gorónor zoriya, tará bol donor zoriya Arkanor bútore Bormar hókumot ibáre dáfai faijjé de yíanollá buli tarár torfóttun éngila fura duniyaré sáf-sáf gorí óre dahá de éngila yó dahá zar. Ar éngila tará becá-becí éngila Arkanor bútore Mog bagi éngila zaga ókkol dohól gorónor zoriya kissú manúic ehón ferecani zahér goijjé. Ar éngila éçe bútore asé de manúic ókkolóttun ehón gór duar éngila banite ar éngila becá-becí éngila 300 lak, 400 lak zaga fore de éngila, éngila 2,50,000 éngila duar nolodde éngila zaga ókkol becá-becí manúic asé. Ar éngila ehónor zobanar modde Mog bagi agura dohól gorí, kobza gorí baade Rohingya koumor uore becá-becí zulum ottasar gorí, becá-becí manúic ókkolóre hoirani gorí felaiyé. Ar éngila Busidong ziyán niki éngila ziyán niki Warisong asé, Warisong modde aziya 50 zon foijjonto éngila Mog bagi góli óre, uggúa Matalom góror modde góli óre, Matalom zibá hoór itaró góror modde femili góli óre, tottú thiañ foicá asé, tottú añáráre thiañ 1000 lak thiañ diya foribó buli hoi óre, íbaré becá-becí dómki ókkol donor zoriya, íbaré éngila thiañ foicá, añáttu thiañ foicá nái, añára tuáñráre idún thiañ foicá horé diyum buli hoi óre ítarar torfóttun hoi óre ar becá-becí maiddór gorí óre ítare loi zai baade becá-becí 3 din foijjonto bondo gorí raikké. Aró bondo gorí rakí fore fúañre fúañre tarár torfóttu hoódde, éngila tui zodi thiañ foicá 1000 lak zodi nodó de óile toré mari félaiyum buli hoi óre ta éngila dómki ókkol diyé de Mog bagiye, kintu taró femilittún uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar éngila ziyán niki éngila ei Borfara asé, Maicfara asé, éçe bútore zibá niki Zahid Husen, Zahid Husenor bafor nam Jomil Ahmod, itarár dormiyanor modde becá-becí Zahid Husen hoóde íte Mog bagir uggúa dhalar boinné. Dhalar boni óre éngila Rohingya koumottú thiañ foicá hattún asé, hattún éngila dahái dedde yíanollá buli becá-becí Rohingyaye ferecani zahér goijjé. Ar éngila Mog bagiré éngila átot loi óre baade ítara éngila hálor dhak hoddúa ar éngila ziín niki fúañr dhak ókkol éngila Rohingya koumor uore becá-becí éngila genocide goijjé. Aró becá-becí éngila taráre crime gorédde yíanollá buli, Mogor fúañti mili óre ham gorédde yíanollá buli Rohingya koumor uore éngila becá-becí íbar torfóttun ehón zulum ottasar gorédde yíanollá kissú maincé boddac ói nofarér buli hoi óre kissú farattú maincé añárár hañsé riport goijjé. Ar éngila Mog bagiye, ar éngila military dua, ar éngila Tue Min Naing loi éngila zibá Min Aung Hlaing asé, itarár dormiyanor modde mocora goijjé de éçe bútore. Tuáñrattú hoóde añárar dec yíanoré Arkanor modé cázen goijjó de ar íngilla kobza gorí loiyó de íin añára 2 minite íngilla wafes loi fari tuáñrattún, añára tuáñráre moka diijjí de. Íngilla tuáñra Arkanor bútore Rohingya asé de iínoré furafur íngilla tuáñrattún cáça foribó buli hoiyóre Min Aung Hlaingor torfóttun íngilla zuab diyé de. Uggúa Mogor midiyar modé sáf gorí íngilla Mog bagi Htwe Win Naingor ekonor modé leikké de yíantu update mutafek zana giyé. Becá bicí ferecani zahér gorá foredde honnán buli hoódde gilé, Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre zedún Arkanor bútottu zedún din niki hókumotor torfóttu lamai noféle, ICC torfóttun íngilla furafuri ibáre furafuri action nolodde gilé hámaha Rohingya koum ettefakor modé ar íngilla becá bicí asé de koum iín genocide or bútore táki zaibou de yíanolla buli. Ar zibá niki Htwe Win Naing asé, ibáre yó íngilla ICC torfóttu furafur dóriyóre zoldittú zoldi íngilla taráre íngilla kes goríbolla íngilla taráre zoldittú zoldi íngilla ICC ttú hámaha furafur bisar gorí diya foribó buli hoiyóre íngilla kessú RRI TV News or modé Bangladecor refugee maa boinain de añárar hañsé report goijjé. Ar íngilla Mog bagi military dormiyanor modé íngilla becá bicí íngilla larái gorí buli hoiyóre Rohingya fara ókkol, guru sóol ókkol becá bicí kobza goijjé de asé. Íinoré zoldittú zoldi íngilla rukíbolla buli hoiyóre becá bicí íngilla manúic ókkole ferecani zahér gorér. Ar íngilla Mondur hárir modé becá bicí ARSA dormiyanor modé dó Mog bagi dormiyanor modé fottí din larái gorér de íbar modé. Ar íngilla ARSA torfóttun fottí din zita asé de yían ARSA r bái uggúa yé añárar hañsé report goijjé. Aziya ziyán niki 3ta foijjonto larái goijjé de ér bútore Mog bagi íngilla háit dui zon foijjonto mara giyé. Ar íngilla tin zon foijjonto ziyata dóri faijjé. Ítarattú becá bicí suro saman, dhoóñr dhoóñr hátiyar búm ókkol faiyé de íngilla ARSA r bái uggúa yé añárar hañsé report goijjé. Becá bicí kúci lage de ar íngilla ARSA r báiyain becá bicí zitat asé de yíanolla buli hoiyóre tará becá bicí duar aros goijjé. Ehón duar aros gorónor zoriya íngilla Arkanor bútore ham goríyoré ar íngilla zongolor bútore táki ziín niki terrorist Mog bagi asé ítarar loiyóre mukabela gorédde ér bútore becá bicí ferecani assút gorédde yíanolla buli hoiyóre Rohingyar bútore ziín niki Mogor dalal ókkol asé ítararé zoldittú zoldi rukíbolla buli hoiyóre íngilla ARSA r báiyaindóttu aros goijjé. Ar íngilla Arkanor bútore becá bicí genocide Bangladecor refugee modé aiyóre ar íngilla kessú manúic mari félaiyé de, ar íngilla becá bicí manúic ókkol mori giyé, kessú manúic ókkol ziyólor modé asé de yíanolla kemor maa boinainde ferecani zahér goijjé. Aziya ziyán niki protest goijjé, demonstration goijjé, ar Rohingya koumor ettefak de ettefak milibólla buli hoiyóre ar íngilla zetuwa niki organization átiyar dóijje de organization ókkol asé public loi boniyóre ham goríbolla buli hoiyóre kessú alem moloi ókkolóttun torfóttun ettefak táibolla buli decór modé góliyoré azadi goríbolla buli hoiyóre íngilla mukabela, muka loiyé de yíanolla buli kessú maincé becá bicí kúci óiye. Aró kúci ónor zoriya éçe kessú maincé ettefak ar íngilla ettefak hongila boinné de. Ar íngilla tarár dormiyanor modé kessú íngilla hodún báiyainde becá bicí bonibólla nosár. Ar hodún báiyainde milai dibolla sár, ar hodún báiyain tará loi miliyóre ham goríbolla nosár. Tará hoódde añárar loi mila foribó, añára tarár loi nomiliyúm. Íngilla hodún hotá nelar de yíantu uggúa báiye añárar hañsé report goijjé. Aró becá bicí íngilla Yohúdi ókkolór zingilla Rohingya Muslim ziín asé iínoré mara dára gorér. Íngilla ar hodún Rohingya bútottu Yohúdi ókkol uiththé de itará yó Rohingya koumor uore becá bicí ferecani goríbolla buli, genocide goríbolla buli, maramari goríbolla buli hoiyóre kessú Yohúdi ókkole añárar hañsé íngilla tarár bútottu ettefak nobonibólla buli kessú tarár bútottun íngilla manúic ókkolóre ettefak óiyi buli hoiyóre wadanama ekkán óileyó, kintu kiyán sóiyi wadanama núo buli hoiyóre kessú maincé RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla zedún niki gotá háliya aijja dui dinot íngilla kessú Rohingyar bútottun activist ókkol uiththé de ítara íngilla Mog loiyóre miliyóre ham gorá foribó buli hoiyóre añárar torfóttun e statement gín nelaidde. E statement nelanor fúañre fúañre íngilla aziya camp 4 or modé yó íngilla Kuriyanor uore foijjonto gór zoli giyói. Ar yar baade gotá háliya yó ziyán niki Lambaciya camp 1 asé, yíanor modé yó 2000 uore foijjonto íngilla manúic ókkol besára ói giyói ar gór duar furi giyói goi. Ar íngilla manúic ekzonó íngilla furi sái ói giyé de yían taró family ttu uggúa báiye añárar hañsé report goijjé. Becá bicí íngilla iín gorónor zoriya fottí bosór cíkkal ailé motor 6000, 10,000, 5000, 2000, 3000 íngilla gór ókkol zolai de de yíanolla buli kemor maa boinainde cíkkale becá bicí ferecani zahér gorá fore. Ar íngilla maa boinainde ehón becá bicí sintat fori giyé de honnán buli hoilé, fottí bosór añárar Añárar gór zoli zaibói de niki, añárar gór zoli zaile añára hon dorozat zaiyum, añára har góror mazé zaiyóre gúm zaiyum, yián maa bóinaindor íngila sukór faníre félai félai hanedde dorozat boói boói íngila koumor báiyainde RRI TV Newsor mazé hóbor zanaiyé. Ar íngila Bormá Aikkafor íngila Sakifara íntu becá bicí Ruáingga zingila ókkol jinosaid tháiyore Bangladecót wafes aiccé íngila Mok ókkol íngila uor mikká dár goiddé. Ar íngila becá bicí hóbor mutalek lof giyé. Becá bicí Aikkafor hálot becá bicí hóraf de yíanolla bóli íntu Mok ódda dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya. Ar íngila becá bicí Mok ókkol íngila dár goiddé íntu hóbor mutalek zana giyé. Ar íngila Irrawaddy modé ódda Mandalay modé íngila PDF ódda NUG ye becá bicí hámla goijjé dé éçe bútore military force 3000 uore mora giyé. Becá bicí íngila NUG ódda PDF e maronor zoriya, becá bicí military force moronor zoriya, tarár torfóttun íngila kessú thaim modé military hótom goríbolla bóliyoré tarár torfóttu furafuri action loibó hoiyé de yían hóbor mutalek zana giyé. Bangladecór Prime Minister zibá Dhaktor Yunus asé, ibár torfóttun íngila Ruáinggare Mok bagi loiyóre miliyóre añára honóttor modé kobul noháiyum, honóttor nodiyúm dé. Ar íngila zoldittú zoldi ICC ttún íngila fura decóttu íngila modot gorá foribó. Ar íngila hókumot boni aiyé dé ítararé Ruáinggare repatriation gorí faribó dé íngila hoiyóre zuab diyé. Ar íngila zibá niki Thailand or Prime Minister ódda ar íngila Indonesia Prime Minister dormiyanor modé ICC zibá niki íngila Korim Khan asé, ibáye íngila Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre zoldittú zoldi ICC r kes mutafek íngila zoldittú zoldi Bormár zibá Min Aung Hlaing asé, ibáre zoldittú zoldi dóribolla bóliyoré furafuri toiyari loiyé dé, ar íngila action ókkol, íngila kes ókkol, file ókkol íngila toiyari goijjé dé, íntun update mutafek zana giyé. Becá bicí aró hoódde íngila Thailand or Prime Minister or torfóttun Bangladecór hókumot Prime Minister zibá asé, ibáre íngila toitta zibá niki refugee ókkol asé, refugee iínoré zoldittú zoldi íngila modot goríbolla añárar torfóttu becá bicí íngila request goríyum, ar íngila becá bicí modot goríyum bóli hoiyóre wada namakkán óiye dé íntun update mutafek zana giyé. Indonesia Prime Minister or torfóttun íngila Thailand or Prime Minister loiyóre hotábattara soillé dé éçe Ruáinggar mosálla ar zoldittú zoldi íngila Ruáinggar mosálla iín zoldittú zoldi hál goríbolla bóli añáráttu furafuri diyan dóriyóre soonnám becá bicí biyotor bóli hoiyóre íbar torfóttun statement ekkánor modé leikké dé íntun update mutafek zana giyé. Becá bicí ar íngila ICC r torfóttun, ar íngila Gambia r torfóttun íngila furafuri Ruáingga koumor uore jinosaid óiye dé yíanolla becá bicí Ruáingga koumor uore hóti ódde yíanolla becá bicí ferecani zahér goijjé. Kiyólla bóli hoilé añára Ruáingga koum ókkol becá bicí mosiyotor hálotor uore foijjé dé yíanolla bóliyoré añára ehón jinosaid tháiye dé hodún koum Bangladecór hókumotoré becá bicí cúkuriya goijjé dé, ar íngila becá bicí ar becá bicí Ruáingga jinosaid tháiye dé hodún koum iínoré íngila Bormár modé wafes donnán biyotor nodekír bóli hoiyóre íngila Bangladecór zibá niki BNP r íngila Prime Minister íngila hókumotor director zibá asé, ibár torfóttun sáf sáf goríyoré zuab diyé dé yíanolla bóliyoré. Ar íngila kessú Mogor Tuemenaingor ziín niki beng hóra Mok ókkol asé, itarár torfóttun íbar uore becá bicí hóraf comment ókkol lekónor zoriya furafuri ibár torfóttun íngila ekkán wadanama óiye dé. Ar íngila Ruáinggar fisali añára Bangladec furafuri sáñt tákiyum bóli hoiyóre íbar torfóttun íngila wadanama ekkán statement or modé leikké dé íntun update mutafek zana giyé. Becá bicí kúci lage ar añára zonogonoré ar íngila hókumotoré becá bicí welcome zanai dé yían kemor bútottu kessú maincé añárar hañsé report diyé. Aró íngila Bangladecór uddá ar íngila ziín niki BNP r íngila Prime Minister ókkol, neta ókkol asé, itarár torfóttun Ruáinggalla ham gorí zaibolla, zoldittú zoldi Ruáinggar hók bisar faibolla bóliyoré becá bicí kucíc gorédde yíanolla bóliyoré kessú maincé becá bicí cúkuriya zanaiyé. Aró íngila zibá niki becá bicí ICC r torfóttun íngila wadanama statement or modé lekíyoré furafuri Bormár hókumotoré sáza di zaibolla bóliyoré becá bicí kucíc gorédde yíanolla bóliyoré añárar torfóttun, Ruáinggar torfóttun íngila ICC zibá Korim Khan asé ibáre añárar torfóttun becá bicí welcome zanaiyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya yó adai goijjé dé íntun update mutafek zana giyé. Ar íngila becá bicí íngila Bormár e saide ar íngila Cina, ar íngila Cinaye Arkanor bútore larái goríbolla bóliyoré furafuri toiyari lodde yíano update mutafek zana giyé. Furafuri yían íngila ekkán wadanama íngila solodde íngila Cinar torfóttun Arkan yíanoré hókumot goríbolla bóliyoré becá bicí kucíc gorédde yíanolla. Ar íngila Bormát zibá niki ehón terrorist Mok bagi uiththé ítaráre honóttor Arkan yíanoré loito nodibó dé yían.